তরে পানি যাবি লাজুকি করি মরগি যায় সুমা পর লাজুকি করি মরগি যায় জন্মই কান্দিৰ মই মৃত্যু কৰিছো জয় মই অসমৰ মই ভাৰতৰ মই ডেকা ল'ৰা অগ্নিময় গছে গছে পাতি দিলে ফুলৰে সদায় ৰাম ৰাম ফুলৰে গুণতে সুবগা গোলাপী গালতে ৰাঙে সদায় গুণতে সুবগা গোলাপী গালতে ৰাঙে সদায় ৰূপ কোঁৱৰত চুমা পৰশ লাজুকি কৰি মৰহি যায় ৰূপ কোঁৱৰত চুমা পৰশ লাজুকি কৰি মৰহি যায় Assamese playwrights, songwriter, poets, writer and filmmaker, Kamal Sangs. He was considered as Assamese cultural icon, deeply revered for his creative in stand-up foods, and is fairly called a revival of Assamese culture. In fact, he regards as the founder of Assamese cinema for Jaimati. His birth anniversary is 17 January. He observes should be divorced. Arts Day লাজুকি